Et je me demande si Dolores, là, Dolores, tu crois qu'elle aurait aimé ça avec Gaetano? Est-ce qu'elle s'appelait seulement Dolores? Dolores. Tu le vois dit, lui, avec son gros ventre, là. Elle, avec ses... Où est-ce qu'elle est maintenant? Tu crois qu'elle a coulé? Est-ce qu'elle a seulement eu le temps de trouver un gilet de sauvetage? Un pour deux, c'est déjà pas beaucoup. Tu as vu comme on peut être moche dans ces moments-là, homme ou femme. Mais pas de gilet du tout et pas de canot. On a beau être robuste. Oh, tiens, ça me rappelle Manon à Carnac. Je crois que j'avais jamais vu de nageuse comme elle. Déjà, tu te rappelles, pour filer si loin de la côte, fallait être gonflé. Mais alors, quand elle a eu sa crampe, garder son sang-froid comme elle l'a gardé. Et revenir. Lentement. Une brasse. La douleur. L'envie de se laisser couler. La révolte aussi parce que c'est vraiment trop bête. Qu'est-ce qu'elle en a bavé. Et puis enfin, la plage. Le sable mouillé sous son ventre, sous ses bras, sous ses cuisses, en plein sa bouche. À rester là. Sauvé. La douleur, les larmes dans les yeux. À plus savoir si c'est le sel ou si c'est... Tu crois qu'elle flotte encore, Dolores? Tu crois qu'elle tire encore sa brasse? Oh. Est-ce possible si longtemps? Et pourquoi? Tu crois qu'elle a eu des crampes d'abord? On peut nager longtemps avec des crampes. Regarde Manon. Moi, je crois que je pourrais pas. Jean, dis, tu m'écoutes? Mais non, tu m'écoutes pas. Tu m'as jamais vraiment écouté. As-tu d'ailleurs jamais écouté autre chose que le son de ta propre voix? As-tu jamais cru que mes paroles puissent être autre chose qu'un écho au murmure ou au tonnerre d'Étienne? Non, Agnès. Oui, Agnès. Merde, Agnès. Agnès, elle t'emmerde, mon petit Jean! Agnès, elle t'emmerde.
Mais heureusement que j'ai eu ta chemise. Habillée ou déshabillée plutôt comme j'étais. J'aurais eu aucune chance avec le soleil d'hier. Un jour que nous étions à la mer, François... Un jour que nous étions à la mer, François n'avait pas pris garde. Et le soir, le soleil l'avait tellement brûlé qu'il claquait des dents avec plus de 40 de fièvre. Tu t'imagines si j'avais pas eu ta chemise? Puis après la fournaise, le congélateur, faut bien stocker la viande avant de la consommer. Heureusement, en plus de la chemise, il y avait encore la veste. Ah, merci, monsieur Iglesias! Merci de ne pas avoir fait du bronzage intégral une règle générale à votre bord. Et merci pour cette idée stupide de ne porter presque rien pour notre première soirée. Avec ma robe en lamé, je me demande où je serai en ce moment. Un beau poisson d'argent comme les autres. Tout le monde ne fait pas l'affaire en matière de pieuvre. Bonjour, dis, tu m'écoutes? Et Duval! Jean, le dormeur Duval. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat, jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle, sur son lit vert, où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il fait un somme. Souriant, comme sourirait un enfant malade. Nature berce-le chaudement. Il a froid. Des parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine,
tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Amen. Tu ne diras plus jamais rien, Jean Duval. Tu dormiras toujours. Tes mains sur ma peau ne feront plus naître la chair de poule. Ce sera seulement le vent froid. Si je suis encore là ce soir. S'engueuler encore une fois, hein? De se battre comme des chiens pour ce sale gilet, avant de retomber en pleurant dans les bras l'un de l'autre, avant de s'engueuler encore, de se blesser encore, de faire l'amour peut-être. Tu les vois, dis, à faire l'amour dans ce canot. Mais non, tu ne feras plus jamais rien. Jean, reviens, je t'en supplie. Mais pour boire et pour me donner des coups de pied dans le ventre avant de t'écrouler sur le tapis. Même pour ça. Mais reviens, je t'en supplie. Ne me laisse pas seule. On pourrait repartir. On pourrait essayer encore, tu sais. Un mauvais type. Et moi, je pourrais essayer d'être un peu plus tendre. Ah, la tendresse. J'en suis sûre maintenant. C'est ça qui nous a tellement manqué à tous les deux. Mais quelle importance? 1 heure. 1 heure seulement. On resterait là. Comme ça. Tout doucement l'un contre l'autre.
Et puis, on s'endormirait, tout doucement. J'avais jamais vu de mort avant toi. Je me suis toujours demandé comment ce serait. Et puis voilà. C'est tellement incroyable. Personne jamais n'aurait pu imaginer que... Je vais crever. Ça doit te faire bien plaisir, hein, après ma putain de vie. Ou bien tu t'en fous? Non, tu te tais et tu regardes. Peut-être que tu réfléchis. Le soleil, la soif, la tempête. Tu hésites. Mais je peux encore crever le bateau, tu sais, avec mes dents, avec mes ongles. Peut-être attends-tu que je devienne folle? Regarde ce que j'en fais de ce bordel de gilet! Non, tu vois bien, tu sais bien, j'ai pas de courage. J'ai pas envie de finir comme Dolores. Une crampe, une tasse, encore une crampe. Mais fais quelque chose.
Je monterai les escaliers de la butte à genoux en disant 10 rosaires sur chaque marche. Si tu veux, je ferai bonne sœur. Oh, et puis merde. Ah, mais s'il n'y avait pas eu ce Gaetano, son sale fric. Il faut dire que c'est tout de même commode d'en avoir. Si j'en avais eu, je parlerais pas ainsi. C'est beau les vignes. C'est bon la poussière des terres chaudes dans laquelle on se roule. On dirait du talc. Même la peau d'un homme. Et je peux parler. J'ai jamais rien connu de si chaud, de si doux. Et les grappes qu'on mange par le dessous, couchées dans la poussière, le soleil partout sur la peau. Jusqu'au jour où on comprend que tout ça c'est bien beau, mais... Ah, je les aurais bien traités, moi, les ouvriers de mes vignes. Si j'avais eu des vignes. Et je parle pas de la pluie. Quelquefois, un gros goutte sur les feuilles, la pluie qui sèche presque avant de toucher le sol. Tout juste un petit rond dans la poussière chaude. Et puis plus rien. Tout juste un petit rond. Deux trous rouges au côté droit. Si j'avais un pistolet, tout juste un petit rond, là, doucement, sur la tempe. Tout juste un petit rond,